Phondoh kit hin tin na. Keiho Assam a um hon nangni notification ho chu kana mu uvin tin taona nasatah kahin uvin tin. Ati a chu. Oh, kipa me, kipa me. Kahin call na hi amasapen kei a kon, hi insung mi a kon a amasapen hin tin. Hi ka nu te le ka loinu te ho hin nei call pe uvin amaho chu. Iti ham, amaho a kona suggestion iti mu uva, iti taona i pan i la diu ham. Aphai, aphai. Tilai a hi na. Tilai a hi, ni ga nam khat sung Pathen in kamchang tah ti di chu, kamchang tah nam a dinga thuphon ahung nei chu. Thuphon ahung nei chu, ipi ham tile, eihon ina gel lou lang beh u, ina kigot lou lang beh u, Pathen in eihung popi u chu. Tu chung i boinau hi, Manipur boina hi, Pathen in nam mite akouna hi e. Eikounau, eisuhtup got nau na. Eisin tin, chulai a hi, ni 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 thum kijom a hi nam lamkai ho, amasapen a nam lamkai ho koma thu asei a. Kakou khom hon a. Atamjo hung kikhom chu nam lamkai ho, ahung thei chan hung uva na. Henge. Ahung thei chan hung a nam lamkai sese kituhto uva. Amaho koma thu aphon a. Hou kita hou chu, ahina chat chat a hou jing u na. Ahou sa a chu, nangho nathal in kisong hih uvin. Nathal uva, nakison uva le, ni ni jong nadin jou lou diu ahi ti chu. Na galmi teu hi nangho phatna le hinna thal a nadeh jou diu ahipoi. Hichun tunin adang lampi dang nanei pouve. Mitlhi longa lung kisih a kahenga natao uva panpina nathum uva le, ken kapanpi ding ahive ti chu. Chubanga chu amaho jong kituhto uva mitlhi longa akap ngailou. Ei, nam lamkai, mi nasa tahtah, tita nam tahtah nei ho chu lai a hi kap uva, taona nei uva. Pathen anga kilhan gam ta chu. Akilhan chu Pathen in mopohna nei ho chu mopoh dungjuia chu, thilpeh jong anei chu. Thilbol theina nasatah tah Pathen in gift jong apeh uva na. Abon chu hideh lou mopohna nei ho. Langa, oi, Pu German hoi na, na ja kha diu ba ha. German kana ja kha uva, masa record hin bol uva, nangni, nangma kamcheng ngei tah in sei record German thu themkhat ka ja uva na. Atin chaya ka hi uva, nei hin vel sei jeng teng u kiche thin lampen a, pan kahin la thei uva, taona kahin nei. Hiche chu Pathen in nam a dinga gal lamkai khat ahi a, sama. Kamanchah ding ahi tia na. Ka he man jong amanchah ta chu. Amin mei mei jao jong na kicha uva ja mu ta chu. Pana chu Pathen in amanchah thaneina jong apeh a. Dang dang jong tampi chu um a. Ana boncha kisei son pa i sei soh thei lou diu hi a na. Hiche chu amasapen a nam lamkai ho hi kineosah tah hung tao jiu va chu. Pathen in ataona u asan a. Ni ni kah kichai ding te chu tuchan hi Pathen in ipu ngai u ta chu. Ipeldoh u ta chu na le. Abana hi pastor ho, ho lhacha ho an nge kit na. Kakou hon le pastor ho lhacha ho hi, ijat ham khat hung na chu. Mi 20 val ho tabang hung kikhom doh tho. Ahivanga hiche jong hi atahsan mong mong a hung jong hilou na. Amaho hin theology ajao poi. Bible a kasim doh poi tia tahsan lou chu. Ahivanga chu nam issue thil khat ding ahi tah jeh a chu nam boina, nam boi lai tah, koh tah ahi jeh a chu nam a dinga thil khat ding ahi tah phat na chu. Ating noi lamkai hon amit tah a thil ahung mu chen uva, het chen phat uva hi. Amaho joh hin thu apeh uva, pastor ho hi tao khom dinga ajol u chu. Thil kidang chu eimi sunga soh kha lou chu na. Soh kha lou, soh kha lou. Nangni jal. Pastor ho joh hin thingnoi ho joh hi tao dinga kou di joh hi chu. Tua hi kibung bu tuna thingnoi ho joh hin pastor ho joh tao khom dinga jol le le jeng chu. Ahile, amun a chun hinge houbung chu tao nauvin te. Hijongle, chulai mun a Pathen thupeh hung sona mun ahi a chu, hiche lai mun a angeh hi chu. Ipi jeh a angeh ham tile, hilai mun a thu chu hung heu hen ti chu. Ahile, ipi jeh a hilai khal khal a kiphong ham ti ho jong chu mi lungdonna hi a chu jong chu kidong ahi chu. Henge. Ahile, amaho hin, a keini evangelist teni hina avet uva le, ima gel lou u. Na. Henge. Tahsan thei, mihing hina chu tahsan thei jong ti hilou. Ima chihna chipna nei a khutia mi gin le ja le tahsan thei. Mihing jong kahi dih hon lou chu keini jong na. Mihing hina chu kibang ihiu chu. Henge. Mi dang dang sanga chu lhasam jo kahi hon bou chu. Ahile, ahi chu amaho hin keini min tabang a hi, alah uva le hin lai a hung ding chu thangtom kisa, neo kisa u chu. A ministry jong hi tibukim lou ministry mai mai hi a. Achu ministry len len tampi um a, houbung houin len thupi tah tah tampi um a, pastor, reverend, title, degree sang tah tah nei mi gin le ja tahsan thei tampi um a. Kibol a hiche koma ho kiphong lou va. Mi tahsan thei lou pen ding hiche lai mun a, mi na kidah mit Joel bai ho kisinna mun le. Ahilou le, Pathen natong lah a jong aneo pen keini evangelist lai mun a, taona mang mei mei kahi hon in. Koiman itahsan jou hon lou. Hilai pen tah ibol a, hung kiphong a hilai mun nan ja ham ti hi, keini jong kakiphin hon a, sasi lou a, question kabol hon ta chu. Ahile, mun dang answer ahin pe dan chu, mun dang a, hitabang a kamchang tah a, kiphonna thei aumpoi ti chu. Ipi jeh ham tile, ahung hi Maharashtra gam a kona hung lenglen, gam 10 le gam 7 a vaihom. Na, chule lenglen ahin ja hi chu. Aman kavan til gilou ti bou chu. Hiti chu ahin sol a, ahile kolpao tho jing ahi chu. Ahile, angai ho hin eipao a kihou theina dinga chu, hiche lang a Manipur gam leng vaipo thil a leng, Koubru leng hi, eipao a kihou theina dinga pao le tabang a ja son kit chu, athupi dan chu. Ahile, amahon aseina chu, keimo hina kahung diu hilang, hung naisai pouvinge ti chu. Na Pathen uvin, natong thei lou dinga kanop kada kibanga eihel chom a, hilai mun a. Nangho hi, kei hi Pathen khat a min eihou u ahi ti chu. Daniel simsen lou, atam atam in eihou a, Pathen a einei uva. Lenglen tah khat kahin. Kei eihou ho toh tia nangho hi mukham jong nahi pouve ti chu. Hinla Pathen hing, Pathen hing dihtah nakihou khah u hi mi vangpha chungnung nahiuve ti chu. Oh, amen. Record nakibol thei le record bol leu chun. Kabol hi record. Record kahin bol hi. Na. Nge. Keimo hina hung ding le hung lou ding kahi chun na Pathen u chun. Na Pathen u hi, hingjing Pathen dihtah hin, kei dinga jong ka Pathen ahi ti tah chu. Hiche chun eihel chom a kanop kada kibanga hilai mun a hi, nangho anga kineosah tah a, chat thei lou dinga, hin hen chom ahi ti chu, thuphong dinga. Kei pang ding hileng, nakidoupi ho khu, kei hou ho joh ahi, namaho lang joh a kapan ding ahi ti chu. Achihna, achepna, hatna ho jouse, ken kape ahi bouve ti chu. Ahile, hiche jeh a chu na Pathen un chat thei lou, eihel chom ahi. Kei nop kei chama hung kai poi. Ahilou le kasei hoi kin kasei poi. Na Pathen lhagao vin iseisa ahi ti chu avel vel hi jeng ti chu, avel vel a sei jeng chu. Ahile, ipi jeh a hilai mun khal khal nan ja ham. Mun dang ja thei hi ja nom a. Kati u hi chu. Ahile, adonbutna chu, kamite, kasohte, na. Lhagao buh dang ho, kasohte ho. Mihingte ahin suhboi phat ule, chulai mun a nangnin, Jesu mina, namat hon a, natha hon a, nasuhgim hon a, kamchang tah a, Pathen mina, nakithonsah jina mun hon ahi a chu. Keiho dinga kamchang a thu hung phondohna dinga, hiche lai mun tilou, mun dang aumpoi ti ta chu la. Oh. Loupi val jeng e. Ahile, mun dang aumpoi, houlhacha natong ho jong hitabang a, lhagao buh man a, akamchang a kiphonsah natong hitabang hi umlou hen. Keiho dinga hitabang kiphonna ding chu, hiche lai mun tilou adang aumpoi ti ta. Ahile, hiche jong chu kicheh kit tan na. Ahile, ajo ka sei ban jom ho la cho ho an nge ta so. Eimi hina ka ko a le mo hin i nuisat no chu. Ahi chu phat na chu nam lamkai hon a pohnat behseh uva hiche nam boi lai a chu nam thu hung ging doh khat chu nam boi lai tah chu nam a dinga hiu jang khat a poimo e, i tia jong le nam pumpi uva i kitho uva i hol uva i phet doh diu phat na hi tan na. Hia chu nam a dinga thu hung ging doh, thu hung kisei khat chu ipi jong le nam natong nam lamkai ka hina jal uvin keiho hiche chunga hin tha ka nei ve. Ati uva a kou hi chu amaho min a. Atam thei chan hung ding. Force a jong a kou lou piu chu. Hung uvin tao khom u te, hilai mun a. Hitabang thu um tan. Evangelist teni hi hung tahsan uvin. Ahilou le hichea, ipi a lhagao gilou ho. Vantil gilou ho, mangcha Pathen thu hung phon ho. Eiho het dinga chu thil a leng ho na. Amaho thuphon ho hi, amaho hi hung tahsan uvin kati pouve. Nangho jilna nei, degree nei, Bible jil, theologian sang tah tah nahi uvin. Hung uvin nang namit tauvin hung ve uvin nang, adih poi nati uva jong le correct hung bol uvin nati u chu. Hung sudih uvin. Te adih lou mong mong hi le tao khom u tin, adih louna pa hi sudih u te. Suthip u te. Hinna hiche, atah mong mong hi le, i nampi diuva Pathen thupeh hi le, i jui u ngai ati chu. Ajeh chu i jui lou uva le, Pathen thupeh chu i jui lou uva le, i dam lou diu chu la. Henge, henge. Hi ham hi lou ham ti pa hung ve chen uvin ta a jol uva tao chu nam lamkai ho jo. Amun amun a hi Pastor, Reverend ahilou le, houbung houbung a, alen lang ho hi, a kol uva le hin, ECA Executive Secretary pa ham khat jong cha kol u le vo, henu, kum gup Bible ka jil in ka simdoh e, ati u chu. A Bible a, tua Meitei gal hung um ding ani kijih ngap lou pi a. Iti chu ba kisimdoh ding ham na. Veti YouTube a, abul langa kha ve kana lha hon chu la. YouTube chi lai a, gal hung um ding ati a sei chu na vet bam. Kana ka vet chu, kana follow up jing jing u chu, thil a leng kan na. Hiche jong chu, totnopna atam jon i nei u chu eimi ten na. Abang in in dem u chu. Sum holna ding na het lou, na het hon lou ham ti chana in hou jong um u chu. Abang in black magic abol hon e. Ahilou le ipi bol kisa ham ta. An sei, an comment hoilou hin bol atam jo hi, chulai mun a hung kipolut jong um chu. Ngaidam an kithum u chu. Henge. Achung ma action thung pei pei chu. Henge. Ahile, i tot vang uva chu, kitot man lou ti chu, i gel sanga gang jo a gal hung tung ta chu la. Henge. Ahile, hiche chu jou ahi ti kiti thei ding na. Henge. Hichea pat a hilai mun a thuphon a nei ho jouse hi, aban cha kei a lhung lou um lou pi. Aning a kah chu tua hi hon, kan sei tho jou lou ding ahi na. Hal ging ta lou ding ahi, atiang le ging lou. Ging kit ding ahi, atiang le ging ji na. Ahilou le, hiche lai mun a kikhop na jong jing le mi let ding ahi, ti chu khat vin a chu. Hilai a koima lekha ka tao a invite kibol lou pi a, ahivang a, Pathen in na an toh a chu. Hiche lai mun hung let ding ahi, na mun hi kisuhtup tan ati chu. Hung diam hung lou ding kihe lou, ahivang Pathen thusah ahi a chu, nungah gollhang sese, hung jao sese, tom ngai sese, kikhan khan a um dan uva, compound sunga bona tarpaulin hall hi arrange abol uva, pheng lou nga hi, abol u hi a, khat vin ni toh jan hi a, Pathen jal a asei tat bep ma mi hin lehna, compound hin lehna, lamlen lang gei gei a hi, mi dim lha jing ta chu. Oh. Akidan dan dan chu. Kidang mo mo. Hiche sunga hi, thuphon chu, nam a dinga thuphon chu, ging jing hi ta chu. Kidang mo mo. Ahile hiche, oja pi jong hi aham a le aham sah lou chu. Tia evangelist nu hi na. Nti dan a. Nang naham a le, angai thei pouve mipi hon. Nangma hi na thusei dan in, nang kisei dan in ala uvin, nang thusei mo mo. Angai thei hih ve tia, atho chip chu. Aham sah lou, ama la ki control jou ji lou na. Khat la houlim pat ta, i ga pho sah chu, ka ga kham a. Keiman sei nange ta, aman aban ban a, an thona, ale son ta bang a hi speaker ka sit ba ken ka phun son kit chu. Hiche bou chu hiti. Hichea hung mu a, hung ngai jouse chun thil kichen tah amu hi chu. Agal ja ho dinga hi, abang nuija, abang in kicha no, kila ho ho uvin atahsan tauve tia kithan na. Athila chu, achunga khut kakoi ho na jong le kipeh u chu, peng u chu. Asai ala doh uvin. Asi bola hung kai pouve. Na Pathen uvin in sol he na ho dinga ti bou chu. Ahile hilai chu, athila ho uvin atahsan ve kiti tete, kiti tete, ing eimite det ma um dan. Inge, eiho hi, iti tam. I mean, na Pathen uvin in sol he ta, avel vel a chu kisei chu, ai kai sei diu hi, ahet jeh a hi, na Pathen uvin in sol he ta phun phun ding ahi chu. Na Pathen uvin eiseisah ahi, ati chu. Keima hi na kasei khat cha umpoi, ati chu. Ahi cha sei vanga chu. Eiho hin, ipi ham. Thilha thusei, thilha thusei ti nga na he. Kisei sei jing kit na. Ahile, anina jo chu hin jop kit leng, anina hi houla cho chu thu apiu le, abang hi, athingnoi lamkai kichatna hung valut mei mei jong um. Abang hi tabang mong mong ham kave lhau te ta hung jong um ta chu. Ahile 20 chunglam tabang hi hung doh na chu. Hung a, Pathen in doctor khat, eimi sunga doctor khat jong amanchah chu, doctor he din hi na. Thusoh amit tah a hung mu phat na hi, umdan a ama hin phat a, tu te hi bol thei te bol lou le vai gei diu hi ta ma na staff pa na la a. Hoi lang lang a thei a, hilai mun a hung ding a hi, mi ava jol le le chu. Ama jal a jong pastor jam khat hung lut na na. Ai, chunia hi. Pastor, ti ko mo an to nai sa mo hi. An houpi kit ta chu. Ahina chat chat na hou chu. Thingnoi lamkai ho ahina chat chat na hou chu. Iti ti hou. Thal le him, sayo. Thal le him jong na nei pouvin. Nama dinga tohdoh jong na nei pouvin, na tohdoh u lhom e. Nangma phatchomna ding themkhat khat bou vang na phatchompi nauve, ti chan a hou chu la. Oh. Ahia chu tunia hi, ima jouse na nam pumpi uva hi, na bolkhel gam u ahitai ti chu. Ma. Ahile houna chu ho jong chu, ahina chat chat na, kiti le. Abon a phun jing chu. Ngailutna neitah in na houbung mite na vekol pouvin. Sum bou na khohsah uvin. Degree title ho na kiteh uvin. Theology sim sanga degree title nei sang sang chu Pathen natong len dan in na kigel uve ti chu. Ahivanga ka lhacha ho kin mopohna kapeh le kin ka lhacha natong dinga ka ngansi nau chu hiche chu ahipoi ti chu. Oh. Kin, kei thupi chu kineosah tah a, ka lhacha natong ding. Kiletsah lou ding. Chutah le ngailutna neitah a ka mite avetkol ding. Ahile tunin, houbung sunga lhagao mangthai ding, avah amang tampi um tan, hiche jong khu na khohsah pouve ti chu, na hetha hih uve ti chu. Chutah le sum theng lou. Na. Sum theng lou. Maicham a hung kitoh ho jong na det khan tapouve ti chu. Sum ahi pou le, atam pou le na kipah uvin. Sum ahi pou le, hiti chun na la uvin. Ka maicham jong na subuh gam tauve, ati chu lainat um dan. Lhagao mang ding na khohsah tapouvin, nangma ho ding bou na kivet uvin, degree title in na kipeh uvin, alen len ding na. Sum bom bou na ve uvin. Hiti chun kin ka khohsah vang chu, lhagao mangthai ding bou ahi e. Lhagao khat amanthai sang vannoi leiset mang le ka phal jo e ti ta chu. Ahile tuna na nam sung uva lhagao mangthai ding hi ijat mong mong um hitam, atam atam ahitai chu khu kin ka ve jou poi ti chu. Hoilang na vet u ham ti chu. Hiche chu na khohsah diu ka koma ka henga abona nan puilut diu hita thumopna nei chu. Hiche chu i ga sei thei diuva, a point a thupi pen, hiche chu, hiche. Hou lhacha ho koma asei doh chu na. Abona ni ka jou jai kan sei jou lou di na, point point a kan tia. Abana hi, ajing a hi, haosa ho, gamvaipo ho na, haosa ho an kou kit ta chu, haosa ho jong hi, ahung thei chan hung dinga thu kipe hi a. Atam jo hung thei lou chu, hilai kol kah dunga ho bou hung kikhom ji hi a na. Ahivanga chu, amun chu kidim ji na chu. Haosa an houpi kit chu, kidang mama. Na gam u hi, nangmo chihna le thepna, nangmo hatna a, peh khat cha na kilamdoh a um poi ti chu. Na pu na pa te ho, mi khat le ni taona jal a bou kin kana sana, na gam u hi kana pe nai ve ti chu. Keiman ka pe nai bou ve ti chu. Nangho hatna na kilamdoh khat cha um poi ti chu. Hia chu, na pu na pa te ho tahsan khat le ni jal a bou kin kana pe nai uvin. Na chen khompiu, na galmi te ho nangho sanga tamjo, amaho chenna sanga lenjo ka pe nai ve ti ta chu. Chutah le nangho sanga tamjo na galmi te toh nahung chen bom vang uva, kum hiti chan khang hiti chan hi kin na gam u kan venbitpi nai ve ti chu la. Kan venpi nai uvin. Ahile, gamtheng ka pe ho, lungmong a keima nei hou diu, ka loupina na phon diu. Gamtheng ka pe ho jouse tunin, agam a lei a lhang jouse hi, gamtheng lou na so tauve ti chu. Keima dehna in, keima dou mama thil na bol uvin, agam pumpi hi, kei dehna in, ka kidah dah na bol uvin, ka kidah tai ti chu. Nge them ba. Ka them tho ve. Ahile, hichi chu haosa na hi uvin, na khochaga ho chu nahon bol hih uvin ta na kha uva le, nahon tha na nei uvin. Bol uvin ta nahon vang le tha na nei uvin. Aphalou ahi ti jong na he uvin. Ahivanga sum na dei ji uvin. Nangma ho lunggel in, atong hon jong, ahaosa hon jong, akhochaga hon jong, nangma ho lunggel in, na kigel lha uvin, apha nai tin na kigel uvin. Keiman ka dou mama chu apha dan in na gel uvin. Lunglhai sel in na na kitoh uvin. Ka dou ma ho chu na bol uvin, gam na subu uvin. Hiche pi chu Pathen in phatthei iboh hen na ti uvin. Aji apha lang lang in nahon na kigel lha uvin. Ka dou mama in gam jouse le ka houbung, ka houin maicham phung nung gigin abon in na subu gam tauve ti chu. Hiche a chu keiman ka pe sa, gamtheng ka pe, hichan geiya na subu uva, kei dou mama na nei ta ji uva, tunia na galmi te khut na ka pe doh got nai tai, ti chu la. Chuche bou chu. Hia chu, tunia nangho dinga kouna nunung pen ahi ti chu. Hiche ka thupeh ho hi na kisih uva, ka thupeh banga hi na chon uva, na lung na khel uva, ka anga na hung kun uva, mitlhi longa na hung tao teng ule, hiche na mitlhi gao a chu kan donbut ding ahi ve ti chu. Hiche thupeh chu ka nei nom jeh a chu hiche lai mun a hin hung vin ta kan kou khom nai uvin. Ahung nom lou, adem, anuisat tampi na um nalai ve ti chu. Hiche chu hin tin. Ahile, eihon igel uva chu mihem lunggel a chu hilanga gal bol ding khut le, a gal bol ding ho chu aseina chu hijongle, hilang chu a main focus a neilou ti chu. Gam ding in jong tao te hih uvin. Na. Nei le gou ding in jong tao te hih uvin. Ka mite ka it ne ti chu. Khatcha mangthai ding ka phal pon, mite ding jong tao uvin ne ti chu. Ka mite ding jong tao uvin nang, abona huhhing a umna ding hi, na mopoh nau hin. Hiche ka thupeh pa joh hi na khohsah uva le, gam chu kei a hin, ken na ngaichatna chu ka he nai ti chu. Hichan gei chu thu ahung pe a. Ahile, amasa lang ka kisukhom lang u nikhat thu hin sei lang. Na. Henge, henge. Ka tao khom pat uva hi ipi ti tam, ipi thil soh tam tile. Hou lhacha kivah nem ti chu. Ahile, chomkhat jou hi, Amin nan sei jing thei ding kati lou le chun ka he pouve. Katiu le Pastor Elvis Nehlal an neh. Oh. Pastor Elvis Nehlal kiti khat na um in, tao khompi ding ahol in, achang in inchung dunga akhut na lhang in atao lele in, lhaleng vai ta na um e. Tua hilai a na tao khom na mun u jong an gel doh e. Ama chu kouvin nang, hilai a hin puiuvin ka manchah ding ati ta chu. Oh. Ahile apat pat na hi phone ka bol uvin tin la ama hung hi, hung lheilut ta chu. Oh. Hung lheilut uvin tin ka doh u le, asei tabang chan a chu ama hi, tao khompi ding lhaleng vai ta hi, ana um lele chu, asei bang chan hi, ana dih chan hi chu, akidan dan chu. Oh. Eihon kimu phalou Pathen chu ana mu hi chu. Akou a, ama khut na hi thilbol theina pi chu. Oh. Akhut a ja a, gal kikapna mun dunga, nam sepai ho dinga hi, taona nei a le ama khut na gal jona, thaneina, ka pe e ti chu. Oh. Pathen in kidang tah a gift manchah ape chu. Oh. Ape a hilai jong hi, ajing a jong hata chu hung a kikimang, kikimang ahile, in lang a che a hi, atahsan lou tampi hin phone bol loi, a in a che loi, iti dan a, thil a thusei ho pou na tahsan a, ginchat tah a na kinei a, ti ho a kho jat jat na ka sei lou mai, lungneo kit. Atahsan chu det jou lou hai, ipi ti tam. Hita chu dai deu deu, dai deu deu a khatvei jong hung kisujum. Ahivang ngaidam athum a, mi taopi uvin ati ka, ka tha taopi kit uva. Hita chu kikimang cha jom. Ahivang a chu nasatah a dou da lom phat na ama hin. Hi, houbung dung kisan a hi, thu ahung nop nop le. Nang hilai dunga khu thil ho thusei pou na ka tahsan in. Na camp bol ding ho jong tampi cancel hi tai ti pou an gih u le ama hi lungneo a, atahsan hi ding vet jou talou hi di dan chu. Ahi cha chu jani a hi, hiche lai le, siana mi hung kikhom. Eimi sunga hetthei tahtah, nam lamkai le officer len tahtah, houbung dunga mi len tahtah hetthei tampi hung kikhom ta chu. Jani a hi. Ahile, Pathen hi akidan dan chu, nam lamkai ho koma, nikhat phat na la a asei a, ajing a, pastor Haolacho koma asei a, ajing kit na haosa ho. Akichai jani a chu, hung kipan kit ta chu, mi bit set te pat ta, hung kipat phat na hi. Jani a kisil thing set na, avon la na, ahoi pen na, anei kamis kangset khat nan kia, kivon dan jong lamdang ta na. Ahile, athil aleng ho hung tai ta, ani dang a chu ka ga koi hon le, kipe jiu chu. Athu lal ba. Jani a ka koi hon le, ma cha ti talou. Keima kai bou ve an ti ta chu. Ka lhagao vantil gilou ka manchah hon, asei diu le atoh diu a lomchang ka ngansena kin jouse, atong chai tauvin, amaho ka mangcha tapoi. Tunia hi, Lhagao Theng dihtah keima ka hung ngai tai, an ti ta chu. Itham jong la khohsa talou na. Tunia hi achaina mong mong a keima Pathen Lhagao Theng dihtah ka hung a. Chang khat chang ni ka sei nom um a le keima tah hung ka he ti chu. Athupi e, jani chu lai a hi Revival Crusade. Lhunga mi jouse chimlha a, kana ogin. Hita chu kithong jing ta chu mun a hi na. Kei le oi api jong chu ka khut hon a la a, asip to a, ka luchung hon a khut na ngam a. Na chung hon a ka lung a lhei an ti a, keini ka kalha hon ta chu. Oh, iti kipa me tam. Nangni jong ima nahi chu hon pon. Nangni jong mihem nahi hon, amani hi achom in gel hih uvin ta mipi koma sei ta chu. Amani jong mihem ahi bou ve. Boltheina chom amani a um ahipoi. Kei deh deh chu, hetna chihna neilou. Masanga ana kiphalou hi chu ei jong theng theng a na. Masanga nana kivoppi hon jong tuchan a na tahsan lou um ahi bou ve. Nang deh deh hi imacha nahipoi ta. Ka mi hina jouse mipi anga ei leo lha chu. Ei phondoh jeng. Hia chu mihem Pathen panglou a ima hilou dan a phon chu. Ajou le mi ho chun keini chu ipi ham khat na an gel thei ahi a chu, chu jong chu asuhlhap chu. Ahilou le i mihem lunggel a keini jong chu ipi ham khat themgao ham bol thei me power nei ham khat a kahung kigel na, kahung kiletsah thei ham chu la. Ahi chu a chu keini jong chu i susal hon lou chu. Ahivang keini ka kipa hon chu. Keini hina imacha ka toh hon tuni chana umlou chu. Jesu mina bou na kan toh hon hi ana. Hia chu ka lung alhei e ti chu. Hichu chu ka kipa na pi. Amo a neo khat lunggil a na lungkot nu na hon uva, kiphal theng tah a sun le jan a na phat nei sun chu ka na na toh hon jeh a chu ka manchah nei hon bou e ti chu. Na chih jiu le, na thip jiu le, na degree u le, na title uva vet ding le manchah na ding na um hon poi ti chu. Na kiphal theng jeh uva, na kihon jeh uva chu ka jah nei bou ve. Kin hiche kineosah tah kiphal theng na bou chu ka dei e ti chu. Athupi dan. Hia chu jan hi Pathen lhagao ama tah chu lai a thuphon nau nei a chu akap lou ti um talou chu. A um ho chu na. Nge, kong ka mipi jong mu ve, athu in sei chu. Hia chu, ahile, akimtuh lah khat na hi, ngansena ka pipa ibola hung lou ham kou uvin anti ta Pastor Elvis Nelal an hol kit ta chu. An hol le ama hi hung lou ta chu. Hung louvin chuphat na ama hung lou le program aban chal lou ding hi, kin toh ding aum e. Ka kin natong ding a, kin hilanga ka kou hin, chulanga kon ka sol pon, ibola ka kouna langa hung lou a, ka sol louna langa che ham ati chu. Ahi chuphat na hi mi jouse chesa va, ati va lungdong va. Ahile, phone bol thei thei in phone abol u le. Ai, koima phone chu ima gel talou na. Ahi chuphat na hi, ahung teitei na dinga thingnoi lamkai a phone jong le, phone but talou, kidoi talou. Ka boi e ti ta chu, kilep ta chu. Ahile, hiche lai a Upa J Lhungdim hi amin nana ja kha diu ba. Ka het, ken ka het. Eimi sunga het thei tah, officer len tah na. Ama hin phone le hung pen inte ti uva mipi hin, Pa J Lhungdim jong hi mi mitlhi longa tou ta chu alai mun a na. Pa J Lhungdim hin phone abol a le, ama koma jang pat na hung thei pong nen an ti jing chu. Akidan dan chu. Ei chan gei chu jam ta chu. Ahi chuphat na hi mipi hi la, khonung pung makhai lang ka kipin dan u mipi chesa. Ei mihing lunggel a chu cancer in nang ladoh, nang adang khat appoint bol in ti chu i mihing lunggel hi le chu. Pathen vang chun akhon chan anga chu la, akidan dan. Kei jong ka sei jing chu. Hung pong e atin na kouvin. Hung pong e ti i ka lo diu ham. Ahipoi, houlha cha na, houlha cha tampi lai jong atouvin. Adang khat ngansi thei um ilou ham. Ti chan ka sei u chu. Ka sei u, ahipoi, midang chang thei lou ding ti jing. Ahile achaina hung pong e ti hi kicheh tah a, ahet phat na hi. Chomkhat ahita kingaito a, alunggel a vet lhah ve ta chi hung lou ding hi ti ahin het phat na hi. Phat sotpi jou khat na hi aman ahin sei ta chu. Achunga thilbol theina ka koi ho jouse, manchah dinga ka pe jouse, ka ladoh tai, ahin ti chu mipi jouse penga, khut beng loi jong um ta chu. Min nopmo sa gam ta na. Apat mai dan dan chu. Akhoh dan chu. Achunga thilbol theina ka pe ho, na toh thei ding ka pe ho, tutun ka ladoh tai ti ta chu. Aladoh ta chu. Pastor Elvis Nelal chunga thilbol theina koi ho na. Ka ladoh tan. Ahile, kei hin avel dunga Pastor Reverend ja um tah tah, het thei tah tah tou ahi chu. Ahile, amaho chu khat pen pen chu hin pe hen lang, amaho chu hin doi le ta he kei hin. Ka vet kei chu, ka deisah jong um chu Pastor ho lah hin na. Pastor Lamngam Singsit kiti ho jong tou in tin, ama dih dih chu ka deisah chu. Ama jong chu thilpeh anei na chu. Jani khat ding langa chu na. Ka manchah ding ahi ta gi ka pe na chu. Jong Pastor Elvis Nelal chu pe tha le ka ti chu kei lunggel a chu. Adang dang ho chu sunum tah tah tou ahi chu. Ahile ta chu ahin hol le len pen ahin bol le le. Achaina kei chunga ahin sei lha ta chu. Kei chu ging kinem jong kinem lou, Pathen jahda tan tin dei jong ka dei lou chu. Ka dei lou ka tina chu ka kisun lal val na. Ei ima helou in hichu chu iti ka jah dem ta kei hi ka kisun lal behseh in tin pumda ka da jing hi chu. Ahivanga pe chu pe hi jing chu Pathen a chu na. Mihing in kidal thei lou. Loupi vale. Ahile, ahipoi. Pa kei hi Ka kisong lal behseh jing e, ka kum jong ka chapang in. Chule ka het ka chihna ka thepna jong mi tahsan thei jong ka hi nai pon, hijeh chun hiche vang hi kei a ding alen in. Ahithei le adang mi tahsan thei khat joh pen ka ti ta so. Kisong lal hih in. Tahsan phot phot in keiman ka umpi nai, ati chu. Avel vel a sei chu ka kom ham. Ahi chu phat na chu kei ka kalha ta chu. Ka kalha a, oi pi jong kap ma. Vel dunga ho jouse jong chu kap uva. Van lam a ta kisang a mi chu long chut chut na. Mi jouse chu kikap lha gam ta chu. Ka lunggel a hi, ka kisun lal dang in, ka gel popo la het chu la. Kangcha hi, tahsan popo vin keiman ka umpi nai, ahin ti jiji chu. Ka ti. Ka kisun lal ding, ka seidoh got la, ka seidoh got masanga man ahin donbut ji chu. Tahsan phot phot in ka thilpeh hi, keiman ka umpi nai, ati chu. Ahi chu phat na hi, kei jong complain ka ha bol ngam talou chu. Hita chu ka um in tin la chomkhat jou a ka kisun lal hi ahet behseh in tin Pathen aphat dan dan chu. Hita ka luchung langa ngap kit na, chihna jong kan pe tha e, ahin ti kit ta chu. Ahile hicha chu kei a hi lungmonna le ipi ham, lhamonna khat kan nei chu cha chu na. Hichan gei chu Pathen in ichung uva na atoh ahi sopite. Inam u angailut dan dan, imanthah diu ahi dan dan chu Pathen in. Kouna, keiman ka kounau nei bou ve ti chu. Hiche gal jong hi gal tahtah pon, ka kounau nei bou ve ti chu. Gam ka pe ho, ka dei banga na mantah lou u. Ka houin maicham nung kisan na suhboh gam tau. Abon a na suhboh gam uva hou le chon jong, lhagao mangthai ding ho, khohsahna sanga chang kingailutna. Haosa hon jong, nangman na neh sanga chu na khochaga, ana lou khat na khoto thei ngai. Kingailutna na kikan khom diu ahi ti chu. Kiletsah lou ding, kichang ngailut lou ding. Kingailut tah a, alamkai ho jong kineosah tah a, nangma panmun a hi kineosah tah a. Kana na toh diu ahi ti chu. Hiche chu ahile, na ngaichat ho chu, sei hih jong leu chun keiman ka he nai ati hi. Loupi mong mong e. Thupi mong mong, thupi mong hiche chu. Ka den, achaina langa chu, houbung upa jan lha chu, ahen ho keh khat jong, hung kholai leng uva, lunghel a um e tiu chu. Chomkhat chu ka lhao hung leng vai a, ka lung u hung hal gu chu. Ajeh chu vailhahna langa sei ahi. Na khang uva jong, hiche tabang, soh jong ana soh kha lou, mu jong nana mu kha lou. Ahung lhung kit ding, ahung lhung kit ding khang a jong ahi tia um kit talou ding. Kamchang tah a, ka ngailut behseh jeh uva, hitabang na koma kithonna ka hung nei hi, ahi mati chan a um kit talou ding, um jong ana um kha lou hi, ati hi chu. Ka den, athupi dan dan chu, athupi dan dan chu, nam vangpha hi ve. Nge, nam vangpha hi. Hichan geiya kamchang a Pathen in, inam u ahung dil chu. Um jong ana um kha lou, ahung lhung kit dinga jong na nung mu kit talou diu hi, ati chu, amun a um a chu. Lhasih sih lunghal hal um diu chu. Hiche lai mun a chu. Tua aja ho jong chu avangpha hi soh kei ve. Muntin i lhunsah diu hi nam sung u chu na. Enge, adih val enge. Hiche chu Pathen in thupi jong neo hi a. Adih dia chu amun tah a, an japa hung lhailut na hung mu ho chu avangpha dehset e ti thei chu na. Enge. Ajeh chu ana soh kha lou le hung soh lou ding thil amit tah a hung mu hi chu. Mu mai na het u kula. Amun tah a hung mu a, amun tah a hung chonlut ho chun Pathen loupina kichen tah tah a mu uvin tin mitlhi long a kileng ahi chu. Agal jah ho hin ipi ti ajah tah uvem. Alung u kisutah cheh cheh na. Akhoh dan thil nomlou tampi ging in tin keini ding deh dia hi. Min ha taopi diu. Thil a leng ahou uvin, atahsan uvin. Hoiche Bible jong jil lou, jilna neilou, theologian jong hilou ti pou a hi imusit uva, idem uva nasatah a, houbung a hi, alamkai hon, akhah loi jong um kit ahi. Lai khon ache lou diu hi. Thilha thuphon ho, ahile thilha tahsan le, thilha hou ve ti tabang a hi na. Eideh gamu ta chu. Ahivanga, Pathen thupeh hin tin abona kan sei sei a chu nahon jong study neilou chun atah alhem hi namat doh diu ta chu. Bible a thu um ho jong tampi jan a chu seidoh chu la. Chomkhat jong mitlhi longa eitaopi u chu la. Akidang e, hiche hi, video recording jong khamkham a chapang ho chu kabolsah hon hi ana. Idam u le, hiche inam uva history khat hung di kai a. Hiche idam u le, ol le kang jong Pathen in damna phat pha eipeh nau le, imu thei diu le, ivet thei diu, iseikhom thei diu in Pathen jong phat pha eigonpeh uvin tin na. Ahethem sese, ahethem lou, ihil them lou, hiche Pathen natohna ahi bouve. Pathen natohna ahipoi ti tampi um di jeh uva, avel vel a, keimo chama hung kai poi. Na Pathen uvin ihel chom ahi. Taona mitlhi longa, na mitlhi u alon tam sana chu na Pathen u. Hiche chu anga ahi ti chu. Tua hi vantil in solpeh u hi chu. Vantil in ingau hi chu. Hiche ta, hichan gei chu thuphon thilsoh um in na. Mihing kamin hilson pa hin kisei chen jou pon tin. Ahijongle Pathen in hetthem theina napeuvin tin. Hiche chu nahon jong Pathen thupha hi ahung seikhoh pen hi, lhagao mangthai ding kaphal poi ti hi. Gam a din tao tahih uvin. Nei langa din tao tahih uvin. Kamite kahi ni, lhagao mangthai ding khatcha kaphal poi, khatcha min vannoi leiset mang le kaphal joi ti chu. Hiche chu thupi ga pen number one a hung nei hi. Hia chu nanam sung uva, adihlou, athenglou, aboh hita hi, amangthai dinga naum gam phat uva hi, hichan gei a hi, ka itna, ka kounau nahi ve ti chu. Henge, hichan chun ana hethem go tin na. Abon a hina bangin kiseidoh thei tapon tin. Tunia jong hi ahung khamkham toh, taokhomna program hi kaman diu hi a, nahon jong taona hung pang uvin lang na. Naho hi ipi ti kana set ding ham, hoilai a ho nahiu ta? Keiho hi Assam, Mahur. Assam Mahur. Taona kiloikhom na. Kiloikhom na min nanei uvem, ole, tia kaset ding ham na number. Insung, khosung tia hi, tia group mai tua kathethang dia na, chu non hi. Nute, toh kilhon khom ahi na. Ho, Assam a um si, Karbi Anglong hin. Ti chun kahin pe le le ta chu. Mizoram. Thethang le le ne. Manipur a taona kimanna mun. Evangelist Chinkholam toh Evangelist Thanglinsei in Mitcho Elbaina kong ho avetkolna mun hon Gospel Ministry for Disabilities India na. Chulai a, mi lhasam ho, iti mai le, i a kisep lou ti di ta chu, society han nang ipi hijongle, hiche ti bukim lou ho hi na. Hiche a chu amaho jong hi lhagao kibang ahi tia hi, Ojapi founder nu Evangelist Chinkholam hi, Pathen kouna ana chang a, koima na sim ngap lou, na don ngap lou ho hi, hiche ministry hi, ahin phudoh a founder nu hin. Hiche hung kiboipi a, plus Pathen in, lhagao bu ho toh kidingte thei ding le, nodoh theina tha, taona thahatna jal a, hitabang manchahna ho ana um a, ministry hi hung kiche che a, tunia hichan gei hung galkai ve ti jong chu, ihet pha diuva, ache che be, chehna dinga chu na. Kan jaosah hin tin. Hilai mun a dinga jong nasatah a, taona nin neipi diu hi, chuna ka ngaichat pi pen u. Nabonchauvin damsel tauvin e. Henge, henge. Kipa me. Ai da. Nang min, na min in sei min kati, chi. Ka min Letmin. Ipi ti kana sei. Letminthang. Letminthang. Karbi Anglong nati. Mahur. Assam. Assam. Mahur. Assam, Assam. Oh, Letminthang Mahur. Okay, okay. Ala, ala. Oh, Pathen in phatthei naboh hen. Nge. Mahur. Ka kipah e, nei houpi uvin. Ole, ole.